Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nadamag yu ka din ti kabarbaro adamag ang kail. Anya ka di day ta damag. Bad news would no good news. At dapagsayaatan na, kanadamot pagdaksan na ang kail. Ay umuna nga ibagam ti pagsayaatan tapno saan ang madadaltal daw ko ita. Ti pagsayatan, kat maksayanan ti mamartak dito'y kabildatan. Maksayat? Anyat kaya't mo asawahan. Unang kail, awanan ti kanayon anaariwawa, gapu iti bartak na. Ay di ka lata maawatan. Anya mo ti pagdaksan ako nam ngay. Umuna, kapilitan nga gastos ka, takatalunam jay tao nga ibagbagak. May kadwa, no asino ti sumukat ken kwa na nga agtalon iti talon yaw. Naamom ka din anatay, jay mamartag a katalunan yaw maray. Anya, ay ni kadilyon tidakdaka matam? Isulang mati katalunan yaw. Nadamag ko nga intaray da ija ospital. Ang natay gaya man. Wen ka naw, imbilin ka no gayam ti doktor na, nga isardeng na ti arak, ngam di na matlata isardeng. Ay, no kasta, kasla jay arak nga rod din ang patay kan ko na. Dayjay ti kunada, nga inanod ti arak. Ay, kaasimet ti pamilya na. Sapay babasit pa ilang dagiti anak da. Wen no saan siguro anakaro ti panagin-inom na iti arak, ang mga no saan pa'y anadanon ti ipapanaw na. Nay, nabartek kayo man ang tatabadaw. Apay kumanon na bartekak. Apay ada problema. San kumatkit di aparikaw, no mapanawan yun ni nanatuyang. Apay kumapanawak kat sa anak mit apumanaw. Di kahit ko asawain, ket no agris in peace kayo. Anya amaris in pace. Papisbisan ka makitam na. Nadamag yu ka din tinapasamak iti bisprint niyaw, iti arak. Asino kadakwada tidak da kamatem. Nila kay Leon inano din ti arak. Ay awanan ti kayam ko anilyawn. Wundata, no diyo pa'y la isardeng ti kanayo na panaginom yu iti arak. Ang mga no da kayon tumot ti sumarunaw. Ang mga numo na kapayangam siyak. Lukaw. Nabartik ka manun. Day talatan ti amom nga aramidon. Inton kwan nakaala ka iti sakit, gapu iti kaiinom mo. Adayaw ang mapasama kanya. Tinapasama kini pare tigre este leon. Na, apay. Anya tinapasama kini kumparim alyawn. Daya, naris in peace ka no kung nanikwarag. Na, ay nakisayan nga rod ti kadwam akanayon nga agngoy-ngoy-ngoy iti kalsada. Apay akas na ti reaksyon mo ngay. Imbis ang maladingitan ka, ang saan may. Ay na, ado ti makaginawa iti panakapukaw ti kanayon awara iti kalsada. Kaya't mo asawain saan ka maladingitan no siya mo ti pumanaw. Mangted ka man iti rason tapno agladingitak aber. Ay, inteng, saan kayo ka di amapan ka ni Kwarog ijay natayan? Ay agaw ka mga rodin ta mga tayon. Tamapan kami inton madamdama. Ay, mapan kami ka no kadagiti kukumarek. Ay kasapulan na mapan kami kani kwarog ta mga no dati agbartek badat ijay. Umuna kayo nga ruden. Ta sumaruno kami kadamari to yang kan marikwanag. Nasa pamut na danon ti ipapahanaw na piman da jay. Ay, no kuma tadim ngag iti imbaga ti doktor. Mabalen, ana itantanpay kuma, ti oras na. Ita, babasit nga anak na ti kakaasi. Ta nauliladan. Mapan kami kadagiti kukumarik ijay natayan. Agbati ka dito'y balay ba daw? Apay ko mga agbati ak dito'y balay. Mapanak mo da. Anya nga iti agbantay dito'y balay. Itala ang matarumwarak.
Apay, pumanaw da ito'y balay aya, nawa nagbantay. Di da mo maibagat, tapno ko na mamatakaw ito'y balay. Nabartag ka man kan saan. Saan alimpyo ti panagsungsungbat mo? Sikat, nabartek. Kasamo nga mo, ti sasawam. Ay na, apo ayan. Ayunang pa'y kumatianos ko iti kasto klase ti asawa. Kasla kurang ti utak na. Ingkan tamapan kan. Tas umarunuak to madamdama. Irika mo nga rod amin atawa. Kan ikandadom ti ruangan. Aliwa na ing. Kasla damot umay da takawan dito'y balay. Ta panangikaluyam launay. Adda ka di kasurun maw. Kaslama di ngamin ti jarmaw. Ni man badung kumaray. Imbagak nga agbantay ijay balay. Ngam ko na nakidin asaan kanumot a pumanaw ti balay may. Ay, unay lakit din ni pari Badong. Awan kanu ti matakaw ijay balay may. Hay makapasuraw. Abang ano inton addata into ijay lamayan kat addanton ani badung maw. Siguro takuna na mo't asumurot ka na. Ay, kasurun kuman launay. Ay, ti asawa, makuna akatin na kunaynay iti biyag. Angam numaminsan, isumat ti kaap-apa. Ay, pudnot ako na maray. Kanayon kami nga agapakin ni Badung ko. Gapu iti kinalaing na nga agbartag. Kitaan nyo dagiti na bartag, ta mga no agaramid da iti saan nga umno dito'y lamayan, Makitam day ta sumungad ang kail. Madlaw na bartak. Ay, wait. Awanti agkat katawa. Tata malamlamayan. Isipa riyaw, dagiti ngiwiwat yaw. Ay, apay ngay may ka dito ka na bartag ka. Di ka pa'y lain turog. Apay ko mapaturugan na ngay. Kat sana mapakaturturog paray. Ay, agawid kantay ka maturog. Ta, mausawang ka. Apay, may pari tayo, si makilamay ang nabartay. Nabartag mo na tayo. Pinakabdungaw, tapno da gunggunak ngayon may makilamay. Anya, agdungaw ka. Ay, kaduan ka. Ay, bantayan ka. Ay, yun aya. Kasi pahiti anak mo aya. Hindi ka mo tinay Kasi pahita ni bakit mo paril yun aya. Ay, iliw ng tuking ka. Tinapalalaw. Ay, kindawag man ti pamalubos mo. Siyakto man ti mga klulo. No isukit kasapulan na ti kadwana ng trabaho. Ay, yun na ya. Ading ko. Kapitan, papanawan niyo man dayta. Tila malablabin naman. Pare, agawid ka kanaw. Sana kaya tinagminatay ti lablabidem. Ay, saan mo natin nagminatay ti kasasaw paray. Dahito'y mo natay. Uray, san arumbang ti sasawam, so nga agawid ka. Ayabak dagiti tanod tayo yawid dakan. Apay nga yawid na nga, kat makilamay ang arod paray. Makilamay kan tunusan ka nabartag. Da kayo, kwaraw. Yawid jaw, dahito iji balay da. Ay, di nakiguyan, kwarag. Pagdungdungawag palay. Inggoyo dagiti tanod ni Kabadong. Minyawid dan Saan anabartag itay pinanawak? Itata si Murot na barbartag. Si Morot, saan akaya tinagminatay ti dungaw na? Ay, sinalbag ki di aday jaba daw. Gapu iti arak, nagbalinan nga responsablay. Ay na, ado ti madinga itdan ti arak kukumare. Nang runa no ti tao kat nabartag. Pudno day tayong bagamaray. Manipod ka na yun ang mabartag ni Badungkaw. Di na amo dagiti sungsungbat na kanya. At ang atapay namnamang agbalbalew. Ay, nagsaya at kat kuman, nagbalbaliw pa'y ni Badungkaw kumaray. Ay na, agbaliw ti tao, no adda mapasamak ken kwa na. Gapo, iti madinga aramid na. Adda kayo mutan kwa raw, na idanon nyo ka din ni Badungko ijay balay may. Una na. Inyiddanan iti papag iti sirok ti mangga iti arubayan niyaw. Ay, kasjay na numabartag.
Ijay papag amaturog taag padanum nga minukwa. Isumot lagay masanan ngayon mo nagiti balayaw. Umanay apangapa akan kwa na no agpadanom ijay kwarto may. Kaslaubing nga ilablabaan nyo iti abong ti Katrina. Ay, iso ajak pa unagan no kasya na bartag. Nagangsag ti kwarto. Agawid tayon, kukumare. Taumay tayon tumanan inton bigat. Awan mare, rabi imot nga minaw. Intayo pa'y nga rod agpakada iti bumalay. Imbagak itayon nga agawid tayon. Imbagak at alo tayo nga agawid. Nasayat nga runo kasta. Saan nabali ta adupay mo ti tao? Ang mga nuadda pa'y lang ni badong ko ijay papag itiruar ti balay. Ay, imbagkan kwa na tanakadano nun ijabalayaw. Ay, si kakat adda ka pala dito. Un nga rod maray, alain tayo nga rodang. Kaslapay kat makatudtudo kat awan pa'y payong tayo. Wingarud sapay saan ko ang mapartakan ti Magna no kastoy arabi uray adda flashlight tayo. Ayan titulbak ba daw, lukatak ti balay, nausawan kamot siguro. Nay, awan mo dito'y bulsak ti tulbag. Na, kasanutang nga rod ngay amakastrak kat umayan ti tudaw. Aguray man ta panunutek no nang ikabilak iti tulbag. Ay unay kan, day tanto mo lang aming bartek mo ti agadaw. Kasanutang ay amakastrak di taunag. Nabatin sa magayam di taunag ti tulbag. San kun sa mga inala. Kapilitan nun aadadaulan ti panulbakan ti balay. Awan pa'y mga aramid mo. At dalang arudan matay ka po iti arak, ngam di ka pala mabutang. Ay nanayra na laang mo't anatay dagijay Pambarlang ti doktor ti arak. Apay kumapambar ngay. Apay nga rod ngay, nga damasapa amatay. Ngam saan mo't nga umininom iti arak. Alibay? Na, naglaing ka rumasaon. Ega kay diri midyaw, tapno makaunag ta. Sinalbag ka. Anya jay kunam. Naibati ni kabadong titulbak iti onag ti balayaw. Wun maray, hay sa anak ama kakatawa, no di ka masuruna. Kapilitan a dinadail na ti panulbukan idirabi ay tapno makastrak kamay. Ay, kasta ka di ti mabartag. Saan ang makapanunot iti nasayaat? Siguro amaray. Kahit papanam ngay nga rod ita. Kapilitan nga nakgumatang iti sabali a panulbukan, tanadadail ka nga rod ti sigod. Gapo iti bartag. Nadadaal adi na oras ti padlakyaw. Ay nano kasla kumalupot ti asawa mabalin asukatan. Ay inaramid kon maray. Imbis nga iti kat pag-aayat mo laon ay ni badong maw. Wala, ta saan pa'y amamartek iday. Ngam ita takas jayan. Iso nga imbagak ano mabalin la kumaasukatan ay kat sukatakaw. Ay, itagayam ti pumpun jay natay. Napan kayo kadimot makipamumpaw antay. Wen kwarog, kakadwak met dagiti kukumarek. Imbagtasan nga impambar ni kagawad kwa na nga awan agbantay iti tersina na. Kunana, ididinamag ko, irikap na kano. Ay, numalpas sa may tabon tinatay. Marik na ti asawa ni Manong Leon ti kinaawanan. Ay, katuen di na pa'y marik na ita. Takanayon nga adu ti tao ijabalayda. Ang pinton maitabunan, taawanan ti adu ataw ang mapan ijabalayda, ay sigurado maikawan to. Kaasi damait, nasa paana ulila iti amadag iti ubay. Wen nga rod ay mano ka din nga agkakabsat dagiti na panaawan ni Leon. 5 antay. Di asawa na ita ti kakaasi amang isakat kadagiti nga ubay. Pa'y umay manin ni pare ba daw nabartek sa? Unay kat ni tatabadungain. Isumanin na bambantayan no kastawi. Sapay saan amaliklikan nga daglabas lugan. Intun kwan, nasagay ti aglabas alugan. Saan la kumalaklak kayan tala pigusak. Kita nyo dagiti aglabas alugan, tada kayo atanod ti agpay a traffic enforcer.
No ipantayo ije sementerya, ti bangkay. Napaingat nga kakaribuso dagiti tao ije ude. Ay inak man kitaan. Ha? Ni tatabadong da ito ya. Nasagid laki titilugan ngam intarayanda. Nahit inran. Ay, masapol nga inak ipakaamo kininana to yang. Nakita kita kada kagawad kan antibanang ditasidag. Ay, nanatuyang! Nanatuyang! Nasagid tilugan ni tata ba daw? Ing kayo basit kadwaan tayo panday di ospital. Ay, kun ngamin asaanin nga umay tanabartag. Ing kayo na tap no maipanin iti ospital. Makitam kita ti bunga ti kanayon mo a panagbartag ka. Ay, hanya ka di napasamak tuyang. Makitam, di mo pa'y amo gapo iti kinabartag mo. Nasagid na katilugan gapo tanabarbartag ka. Ita, amangan ka nunupot din datasakam. Ay, isan tuyang. Nung babalin asan dapot dahin. Hakit ipagpakaasim iti doktor. Ay, napan kala kuman nakiidan kinilyon idi impumpunda. Di na ka di kailalaan. Anya ngay kumati pa kairanudak kan katapno kailalaan ka. Parikot lang ti ipapay mo kanya. Ay, pangasim tuyang. Hagbaliwakan. Saan ako nakanayon nga agbartag. Promise. Saan mo nga ipaputid ti sakak? Ay natatabadong. No kayat mo akailalaan na kanito yang mo, agbalbaliw ka. Ala sigay! Ditang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.